Northeast International Fashion Week Season 6 ajai megalong KARBI so arlo angbong pen banghini lake Minty Tungjangpi lapen jyoti Beypi hin pensi alir alon pajathang doni klong anpinlo Kedamtang suri hini ra krep ho aningkan pen Northeast International Fashion Week amahang pathek ponsi labang so along pen jasmet Northeast angkang so arlo angbong piri kiphir kethak anparta fashion designer abang pubang phila pen traditional roy leg jang side pen professional photographer de tumaphan isi kithir klong ahong klam ke paman ponun ji phansi NEIFW hempu prashan khos lapen aria sang ho tu pen chelang rapet si Assam state hin pen chepatil pipondo so arlo so pinso an parta aklim so lapen moms mate paya tuma phanse tami isi platform selam poniklo lapen labang so NEIFW platform pensi angtan mate Miss India beauty pageant lapen kaprek angsong kang tu yang deng an setami pali dun longpo models course lapen photography course setami labang so platform mate adim pensi longponpo KARBI Anglong District pen setami labang so Northeast International Fashion Week along kachapati tun chengke Golden Wing satum pensi KARBI traditional fashion modern hin showcase mate chepaklang dunlo lapen labang so phi peninga singkana pharman KARBI Anglong District alo pen setami KARBI so arlo angbong pen banghini lake Minty Tungjangpi lapen jyoti Beypi latum banghini angbong pensi Northeast International Fashion Week Season 6 ajai megalong chepaklang donitlo Northeast International Fashion Week Season 6 ajai me kicheng siang deng along Assam DIG lapen pinangan India fashion industry along nongnam kachathang klong abang phubang phiatum nang chetong don lapen ke Assam Arunachal Pradesh Nagaland Tripura Meghalaya state hin pen setami labakso platform Northeast International Fashion Week Season 6 ajai megalong amithang fashion brands collection nang chepaklang doniklo KARBI Anglong District Arlopen Ijang Photography Professional Model Mirmili Hansepi Bornali Kramsapi and Parta Klim Somar Banghini Atum Runway along Chepaklang Doriklo Dongkamukam Pen VDC Chairman Telestrom Ronghangachor Sangpi Sonali Teranpi Alangtum Setami Jirpis Group Mate KARBI Modern Group Dance Setami Northeast International Fashion Week Season 6 Ajai Megalong Alir Alon Pen Paklang Dun KARBI Anglong District pen setami aphiong fashion designing lapen professional model atum pen laposon Assam state along pen thedum platform along kachepati dun thegapot golden wings atum pen jasmet malu kopia hin pen kachuro alam thi pajirpon lapen KARBI Anglong live hin pen setami labangso adim mate platform along Northeast International Fashion Week Season 6 Blue Paradise Guwahati rong sopia along an humri damsi labangso NEIFW along an live coverage endunlo News report Bikram Teran, KARBI Anglong Live.